Isor morom para yate ponchi kena meeting bhal para loi ja nimite dhanyabad di ase. Aru apna khan iman jon ama khan ke rukha aru meeting lobole jug dia nimite sob ke amar khushi janai ase. Ama khan etu last time apna khan Baga Khaw ke elect kura dia nimite tai ke duta in charge di kena tai bishi kam kurise, kitab bi olaise, etu tai kiman pare kurise, kintu ek bar para sob kam kuribo nare. Kiman kurise etu nimite khushi janai ase ami bi. Kuribole thaka bishi, COVID-19 2 sal nishina ahi kena lockdown te thakise. Khali Nagaland nohoi, pura prithibi to sob jaga te lockdown hoise. Factory bon, industry bon, lockdown para hawa jahaz bi jabole dia nai, railway bi jabo dia nai, gari bi jabole dia nai, bahar bi, manu bi bahar te olabole dia nai. Khali ama khan dur dur te thaka bimar na ponchia te kheti bari jai kena nijer kam kuribo parise. Kintu ama khan bi dur te jai kena bira ahile ahibole nade. Kinimite bimar to anibo. Iman prithibi bhoi lagi kena kiman manu morise aru kiman dukh paise, etu para etu ama khan 5 years elect kura to 2 sal nishina noksan hua hisab te ase. Etu nimite etu bar tai ke aru elect dibo kuribo apna khan koa nimite ami khushi ase. Aru abar mon di kena apnar constituency frontier ama khan last region ase, etu para eki logote ami amar Chingwang sahab aru sob party milai kena apna khan nimite kam kuribole jabo. Yate ama khan party, notun party to NDPP, NDPP party to kile banaise? Apna khan kisa jane? Lamba kotha kobole mon nai. NPF, poila naam NCP thakise, morga party to. Aru 1998 te boycott election hoise, aru election ja nai. Etu nimite election naja, aru MLA ekta bi nathaka, etu para party tu de-recognize kurise dei. De-recognize kurise, cock symbol bi ama etu frozen hoise. Aru ami Lok Sabha ja time te ami mane, 2003 te ami aru amar laga sathi K There Congress te ama khan tai minister thakise, ami bi cabinet number 1, home minister thakise. Kintu amar laga sathi K There ke minister pra drop korise. Aro Congress para bi taike expel kuri dise. Enaka hoi kena ama khan 2003 te election jai kena etu NPF, NPC laga party to naam badli kuri kena NPF, Nagaland People's Front koi kena revive kuri kena election jaise dei. Etu time te Dr. S C Jamir, tar logote 57 MLAs thakise. Aro ekta lone independence Southern One te Mawil Kheya, K There tai ke chhuri dia duita. Aro ami Home Minister kurina resign kurse. Naga laga policy, Naga laga etu against kotha, bedrock of Naga society pura likha nimite. Enaka hoi kena Isor morom aro public support para ama khan government loise dei. Apni khan mon di thakibo, etu time te Naiba Konyak apna laga candidate hoi kena jitise. Ama khan modot kuri di kena jitai dise. Aru tai bi kam tu kurise. Kintu ama khan party, ami MP ja time te jhagra hoise. Enaka hoi kena bishi dukh pai kena ahise. Ami ke bi suspend kurise. Aro party laga backbone ekta thaka K G Kenye, etu ekta principle thaka manu ekta ase. Tai Bamazo time te tar laga MLA seat chhori kena Bamazo ke contest kuribole dia ekta manu ase. Aro NPF te apnar party secretary general dem likha pora ekta ase. Manu khan sob propaganda kori thakibo. Etu nimite apuna khan ke moi ekta duita kotha bujai dibole mon ase. NDPP BJP alliance etu eibar bi hobo nimite Delhi te Home Minister Amit Shah aro BJP President Nadda khan mati kena Nagaland 2023 election te NDPP BJP seat sharing thakibo, pre-poll alliance, tate 40-20, aro amar Neiphiu Rio sahab hi Chief Minister hoi kena etu jabo bole etu Delhi te Home Minister aro BJP President Nadda khan hi 2021 August mohina te koi kena ahise. Aro etu pasot te 26 July 2022 te press statement te 40-20 etu amar General Secretary Apu Metha aro BJP General Secretary Neven Khori duita sign kuri kena press statement issue hoise. Major te kunuba khan 30-30 hobo, 40-30 hobo, ki ki alag alag kotha kore, etu sob misa. 40-20 seat sharing ase. Etia ama khan poll te election te vote dibole din hi baki ase. Etu nimite manu khan ki ki propaganda ahile bi, etu namanibi, seat sharing 40-20, NDPP 40, BJP 20, aru ama Chief Minister Rio leadership te, tai aru bi Chief Minister hoi kena government cholabo ulaise. Etu dusra election nisina nohoi, kun party ahibo power te, Etu laga nohoi. Power te ama NDPP BJP alliance ahibo. Etu tole open kotha ase. Tate eku doubt hobole nohoi. Etu nimite apuna khan eku kun party ahibo, kiba hobo, etu nabhabi kena yate ama NDPP candidate ama bhai Bongkhao etu olai dibo lage. Joa ba bi ama khan yate ahi kena koise, apuna khan tai ke vote di kena NDPP to olai dise, khushi paise. Etu last 5 years, tate 2 sal to whole world te etu pandemic, COVID-19 etu bemar wala para bishi kam kuribo para nai. Yate bi etu nimite bhabana nishina kam nokuri thakibo pare. Etu kun laga galti nohoi, kintu dunia te etu bemar olai jaise, sob kam pun football olaise, etu nimite etu bhabana nishina kam kuribo para nai. Aru Bongkhao tu first time olaise. Manu tu kon bi jonam hoa tu experience loi kena jani kena jonam nokore. Kintu kuri kuri jai kena experience hoi jai. Tai first time tu experience laga time hoise. Aru eba olaile tu aru bi kam bishi bhal kam kuri jabo. Aru etu amar Tobu area tu, Tobu constituency development te nohole tushar service line te sob te bhal kuri jabole hope ase. Etu nimite eko mon dukh nohoi kena, propaganda nohoi kena, etia bi Bongkhao te NDPP candidate olai dibi bole ama kotha tate he koise. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.